Non. Zot ena enn mark, zot anvi vizibilite, les nou fer zot piblisite. Ti bon? Wi, pa mal. Ki ve dir bienveni dan Salut les. Dakor, lemision ki vous veut du bien, du divertissement et surtout plein de bonnes choses. Me bon, avan nou koumanse, de ti minit serye. Nou met badinaz de kote, nou met zouzou dan kwin. Seryezman, mo bizin anons zot enn zafer, Vincent inn kite, ok? Donk, zot bizin koumans abitie zot avek mo figir pou prezant Salut les Fidou, me sirtou, kontign siport lekip dan tou seki nou pou fer a lavenir. Dakor? Au sommaire de Salut les Fidou, nou pou ena plin de bonn soz. Kom par exanp, nou pou ena le condensé de l'actualité, bann zafer ki zot inn rate. Nou pou ena le moman koz koze, nou pou ena le moman fiel, nou pou ena dans un monde, bref. Al sers enn ti gadiek, al sers enn ti bwar, e mo pe dir kouma dir, enn soft drinks pa gete. Toutswit, zenerik. E mo'nn fer sa kouma dir, mo pe prezant piblisite. Nous avons sur le plateau Yovanni Sivantana. Wouhou! Omwin Johnny inn ariv a dir Sivantana. Exactement. Yovanni, ou vinn fer le condensé. Dabitid, se mwa ki danse. Donk, ale, ou pou dans ar mwa? Oh, bien sûr. Ale, on fait enn ti ladans. Toutswit, le condensé. Yovanni, ki premie news nou'nn rate dan laktialite? Enn boug 48 an, inn akiz so garson ki li'nn kokin poul. Ki li'nn fer? Li'nn kokin poul. Efektivman, enn boug inn akiz so garson ki li'nn kokin so poul, hein. E sa inn deroul a Pailles. Nou'nn al a larannkont sa garson la. Garson. Wi, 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 sa, mwa, wi. Toutswit, reportaz. Aster la, nou al get sa garson ki'nn kokin poul so papa. Bonzour. Wi, anfet, wi, mo agase, kouma dir, pa kapav, li pa konpran badinaz. Enn mo'nn touzour pa konpran badinaz koumsa. E pourtan, mwa pa, hein. E nou ka, mwa, e toultan nou koumsa. Toultan pa la dir kann san simiz. E, avek mwa lapolis apre mo'nn kokin so poul. La, se enn poul ti dan lasiet. Ou kone, sa bann dimoun marse kontan manz tou manze, apre kit poul deryer, fer fangouni la. Me kan fini. E bann tou so poul dan lasiet, bann finn manz mwa. Bann tak so poul, mo'nn manze. Ou pe konpran, mo pe dir ou la. Non, savedir enn lager familial. Kan ti pe manze, ou'nn zis pran so poul. Me pe li pe fer fangouni la, li pe les sa la. Me bann pran li, mo'nn manze. Ase ena lapolis tou pe fer dife, pe dir dimoun kokin so poul, pa ki. E, pa bon fer koumsa, e pa bon. Ankor fami mem, ankor pa la dir fami lagres etranze la pou ser. Or, so prop garson, li fer enn zafer, ou le krwar enn zafer, ha? Non, ou le krwar lavi. Ok, mersi pou sa temwagnaz. Wi. Ki ou gagne? Zot inn trouve tous, tous mwa la, ki ou pe gagne? Fer ou deziem news trankil, nou. Apparemment, il faudra payer un professional fee au pharmacien. Est-ce que tu connais ça? Mo ti kone to biznes, apre sa, wi. Enn professional and counseling fee pou aplikab normalman kan zot al dan farmasi. E sa fee la, se de 100 roupi par konsey. Donk, si mwa farmasi, ou dir, li pou dir ou, alor, mo donn ou sa medsinn la, e mo charge ou 100 roupi parski mo konsey ou sa medsinn la. Par kont, il faut quand même dire que le Pharmacy Council, zot pe dir ki koumsi on est toujours en train de discuter. Me bref, nou, nou'nn al fer enn ti lanket, nou'nn al fer enn reportaz lor enn farmasien ki deza pe pratik sa. Le reportaz est signé Alicia Moutien avec la voix de Joseph. Nou check li. Île Maurice, petite île où il faisait bon vivre, jusqu'à ce que les pharmaciens en décident autrement. Marie-Clotilde vient de visiter une pharmacie. Elle est tombée sous le choc. Nous l'avons rencontrée. Anfin, mo'nn al lafarmasi, mo pe santi mwa tro bien, kouma dir. Mo vant ti pe fer mal, tousala, lagorz ti pe fer mal, tousala. Mo rant dan lafarmasi, be, mo pa kone ki mo gagne, mo pa konn mo sintom, be, mo demann bann la, be, ki mo gagne, ki mo kapav pran, tousala. Fer mwa krwar. Enn medsinn koumsa, e enn sel mo'nn aste enn medsinn koumsa. E 1000 roupi? 1000 roupi? Trwa kar ransegnman ladan, mo krwar 30 roupi sa la, leres ransegnman. E ou le krwar? Ayo. Alors que la tristesse gagne la population, Pushpa, elle, montre sa colère. Mwa, mo ti dir mwa Sa la ki manier, eski li bien? Mo konn li, mwa. E la, mo konn so mama tou, mo abitie pran bred ek so mama. Mo demann li so mama so nouvel. Anplis de sa, so tifi dan mem klas ek mwa, mo tifi. Mwa, mo dir, mo demann li, sipa so tifi pe travay bien, mo tifi pe gagn de problem. Mo demann li tousala, tousala, tousala. Lot fwa la, mo trouv so tantinn ki vann rido lakwaze. Mo demann li, sipa tantinn la bien, eski ena mem nouvo rido? Ou le krwar lafer, li dir mwa mo bil ena 3495, sipa ki. Mo dir li, kifer? Li dir mwa, non, parski mo pran tou sa ransegnman la, mo demann tou sa nouvel la. Be ou pa kapav pran tou sa kas la. Mwa, mo inn pran sa ti medsinn koumsa, 35 roupi sa medsinn la, akoz mo demann li nouvel so mama, so papa, sipa tel zafer, li pran kas ar mwa, me kisisa, mo pa dakor, mwa. Du côté des pharmaciens, on essaye de tout justifier. Nou al get sa farmasien la, zafer pa bon ditou la. Bonzour, misie. Bonjour, bienvenue dans la pharmacie Crève-Air, ki trouv dan Crève-Cœur. Ki mo kapav fer pou ou ker? Alor, nou gagn bann tann ki ou deza pe pratik sa zafer ou pran 100 roupi pou sak kestion ki dimoun pe poz ou, be ki ou kapav dir nou inpe lor la? Alor, ou kone, mwa, mo trouv sa business model la vreman interesan. Ofet, mo inspir mwa boukou de, mo get enn lemision, bann YouTuber dan Moris ki apel Pop TV. Ena enn tifi ladan, mo krwar, Lydia, je pense, elle avait fait enn emision kot li ti pe pran kas ar dimoun pou donn konsey. Mo'nn dir, be pourkwa pa mwa osi? Donk, mo'nn fer sa, donk mo'nn trouv sa enn bon pratik, mwa, parski se vre, nou profesionel, tousala, donk li bon. Be, ou kone sa zafer la pa ankor rant an pratik. Donk, kifer ou koumans pran kas ar dimoun, pa bon ditou. Non, isi dan Crève-Air, nou bien avangardis. Avan ki mem fini met li lor lemarse, nou, nou fini koumanse. Nou ena bann medikaman experimental dan nou bife deryer, me ki, vwala, il faut être devant le temps des gens, tout ça. Dakor, be kan dimoun demann ou sipa ou korek, ou fami korek, get enn tifi ti vini, ti dir, li abitie aste bred ek ou mama, tousala. Wi. Me sa isi ou pran kas? Alor, me enn kestion, se enn kestion, misie. Mo dir ou bonzour, koman sa va? Ena enn pwin dinterogasion deryer. Si ou dir mwa, bonzour, sa va? Sa se enn exklamasion. Eski mo bizin fer enn kour de gramer? Non, kestion se kestion, kestion se peyab. Alor, bonzour. Bonzour. Ou bien? Wi, mo bien. Li kont kouma enn kestion? Exactement. Non, me li kont kouma de kestion, parski mo'nn poz ou de kestion. Exactement, poz mwa de kestion. Bon, wi. Ou pe note, setadir sak kestion mo poze, ah wi, ou bil la, li finn ariv 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700 roupi. Azout ankor enn, mo fek dir ou enn la. Dakor, 800 roupi. Wi, 800 roupi. Wi. Aster la, 800 roupi la. Mo donn ou sa. Eski ou donn mwa enn resi? Me bien sir. Lor resi la ki ou mete? Azout de kestion ankor. Alor, lor resi la ki nou mete, nou met advice, non, kestion, kestion se kestion. Ou eski ou ena ankor kestion? Ou'nn poz mwa 20 kestion depi taler. Mo'nn fini kalkile, ou bil 2000 roupi. Alor, ou pa farmasien. Ou peye. Ou pa farmasien korek. Ou pa vinn dir mwa vinn peye. Ou pa farmasien. Hey, avek sa laksan la. Non, parski ou ti pe amenn rol. Peye. Wi, ou ti pe dir. Mwa, mo ti pe tap lame, tou. Sa lekip la, mo dir ou bien pa, bien pa, me bon. Mersi boukou, Giovanni. Enn zafer la ou. Ou ki la, non, mwa? Non. Non, Atann, Bondie, mo pa tous, tous dan lemision, mo trap lame. Non. Allez, bye bye. Au revoir, Giovanni, merci beaucoup. Tout de suite, nou pas koz koze avek Lydia Noon. Bien, mo fi, mwa, qu'est-ce que c'est? Accueillons Lydia Noon. Lydia ki vinn arive. Oh, bann problem. Ale, enn ti lankourazman. Lydia, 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 Lydia. Thank you very much. Non, ena enn ti problem. To kone vant la, li fer twa gagn douler. Ti problem andan, kouma dir koze. Lydia Noon, ki zistwar ou pou rakont nou zordi? Alor, normalman, vi ke se le 1er avril e ki abitie koz bann pwason davril, me kouma dir, nou al fer enn pwason davril, kouma dir, ki mal deroule, kouma dir. Donk, se enn zistwar enn pwason davril ki mal pas, kouma dir, sa pwason la inn gate, kouma dir. Dakor. Pwason gate. Ofet, ki ena vit ankor. Be, mo ti ena enn tonton, li zougader. Ok. Wi. Be, nou, nou fer li krwar li gagn milion. Savedir, nou vini, nou fini fer nou rant kot li, nou fer, "Wey!" Parski nou abitie kotize. Nou fer, "Wey! Nou gagn kas, pa." Me ke to gagn milion, to pa pliye devan mari kontan, tou. Wi, me enn zour, de zour, savedir, dan so latet, mam la gagn milion, li. Me nou zis dir li sa, nou ale, nou ti panse ki li ti pa tcheke. Vini, zot dir li, li gagn milion. Wi, nou gagn kas, ti war ki. Apre zot ale. Apre nou ale. Non, me kouma, nou koze tou, sipa ki, nou ankor pe dir kisannla pou aste ki zafer. To ena fini dir pou aste loto, pou aste bato, pou aste tou. Apre nou ale, nou ti panse ki nou gagn kont ki nou pa'nn amenn biye, nou pa'nn amenn tiket resi la, nanye. Li mem li pa'nn cheke nanye. Nou ti krwar li pa pou krwar. Nou ti krwar li pa pou krwar. De zour, trwa zour, ariv katriem zour, li telefonn nou. Ofet, li'nn al fer enn mari boukou det. Li'nn al depans tou kas ki li ti ena. E mo sir si li pe get mwa, pardon. Non, nou fini dir li de tout fason ki mo rakont zistwar la, parski zafer fami. Me li'nn depans tou so kas. Dernie ler, li'nn al pran prete tou. Ankor, li'nn dir pou, ankor, kouma dir, li'nn al fer enn bann det mari imans tou, parski mo pa kone konbien milion nou ti dir nou'nn gagne. Mo krwar sakenn ti gagn 10 par la. Donk, setadir, zot inn al dir ou tonton, ki li gagn milion. Wi. Li'nn krwar, wi, li'nn al pran kas prete ar dimoun. Kouma dir, parski li pa ti ena, nou pa ti ankor done, mwa gagn milion, wi, zot pa ti ankor donn kas la, wi. Donk, kas ki li ti ena, li'nn al diverti, parski li zwe, zot gade sa, li'nn al diverti, li'nn al fer, parski de tout fason, li gagn 10 milion. Ankor, li'nn promet dimoun larzan, tou, mo pa kone ki li'nn aste pou dimoun tou. Bann la inn vini, lapolis inn vini, tou dimoun inn desann. Mari problem lor li. Ti pre pou al ferme tou. La, ou kone ki'nn arive? Stop, serye, sorry. Ki'nn arive? Dernie ler, sa, kouma dir, fami tou pe panike, parski, dir, kouma nou pou fer pou tir li? Dernie ler, John. Ofet, sa zistwar la, depi koumansman la, mo pe mari pran sa, ou, sa zistwar la pa existe, mo pena okenn tonton, zot gade, a. Se enn pwason davril, e ou mari rant dan palo la, tou, ou manz sa pwason pouri la, tou la, ou. Donk, zaret la, donk, sa zistwar la, la, tou sa zistwar, sa n'existe pas, la. Non. Donk, ou vinn lor plato, ou desid zordi, ou vinn lor plato. Wi. Dan plas rakont enn pwason davril, ou fer mwa enn pwason davril la, kouma dir. Wi, anfet, wi, wi. Dakor. Sa pwason sale la, dan tou zardin, sa inn tas dan mo zwin, koumsi la, mersi boukou, hein, koumsi la, mersi. Aster la, si to ena bann lezot zistwar pwason davril, be, mete an komanter. Mersi. Ou, ale, fransman, mo pa tap ou. Orevwar, Lydia Nonn. Ok, aplodisman pou Lydia Nonn. Merci beaucoup. Tout de suite, on passe à une pause pub et nous revenons pour le moment fiel. Hey, qu'est-ce que tu bois ? Qu'est-ce que tu bois ? De l'eau. Tu conduis ? Ouais. Besoin d'un taxi ? Yugo. Zis pou nou kriye. Wouhou ! Mo pena lavwa, ofet. Nou de retour pou le moman fiel e se Lydia ki pe prezante, me mwa, mo latet pe deza koumans fer mal parski, ou a dire, si sa kas lor mo latet e mo pe zwe kont sannla, mo fini kone mo pou al manz enn bann take ziska delir. Lydia, ki nou pe zwe zordi? Alor, zis pou koumanse, avan mo bizin gagn traka, John, parski bann ki pa pou kav reponn ou bann ki pou mal reponn kestion, se mwa ki pou donn kalot zordi. Ah, voilà. Good, good. Good, very good. Ki problem avek mwa? Mo ti pou konsey ou tir sa lor figir si ou pe zwe avek mwa. Me non, me fek dir li ki pou tape la, pa ou. Ah, non. Be, mal trouve. Mo lavwa kouma enn bri de fon. Anyway, alor, zordi, mo pou poz zot 10 kestion. Alor, zot konn bann test de rapidite, kouma dir, donnez-moi trois, donnez-moi trois zafer, sipa ki la, zot bizin dir trwa zafer, seki pa resi dir trwa zafer, gagn kalot lor latet. Zot konpran la, parski mo fatige explike la. Wi, wi, wi. Me se sink kestion, e si nou pa resi, pa resi departaz nou, la, ou pral lwin nou bann plizier. Wi, zot konpran, mo dir 10 la. Wi. Ofet, mo prepar 10 touzour, ka kouma dir, ou konpran? Ale. Bref, donk, zot ena enn goble dan zot lame, wi, kouma zot trouve la, tini li bien for, zot bizin tap lor la, mersi John, koumsa mem, kouma li fek fer. Dakor. La, e zot bizin dir mwa, sirtou, mo kav donn zot, parski se enn zafer de rapidite. Alor, nou bizin dir, Lydia. E zot ena 5 segonn pou dir mwa touletrwa. Ale, dakor, ok. Inn konpran la? Inn konpran, mo konpran. Zot pare bann loyo? Wi. Loyo, wi. Dakor. Atann, se parti. Atann, atann. Mo demande si pa ou pare. Atann, mo kopinn tas ansam. Me enn sel ena ladan. Non, ena de ladan. Degaze. Ay, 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 ay. Ale. Pe trap goble. Ale. Pare? Pare. Trwa, de, enn, nom mwa trwa istansil ki servi pou kwi minn. Trwa. Karay. Fini. Karay sinwa. Fini dan 5 segonn. Karay. Karay, se apel sa enn wok. Ale. Deziem. Enn ki? Enn wok. Ale, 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 ale. 0, 0. Deziem. Ki trwa zafer to fer kan to fini tata? Trwa. Trwa. Soulie, fles, pa met sali, met fresner. Non, non, non. Fresner. 5 segonn, fini. Mo panse li ti bizin met enn talon pou ki li ariv a tap John. Non, mo bizin bese. Eh, be, ki 5 segonn, fini? Me wi, oh, ale, 5 segonn pas vit sa la, me. Ale, trwa. Hein? Trwa legim ki bizin bwi avan manze. Trwa. Pomdeter, pomdeter, sousou, karot. Tap pli, parski fer plis ki 5 segonn. Non, nou resi. 1-0, se bon. Pomdeter sousou karot, non? Wi. Bon, me mazine se pa sousou bwi sa, wey, sousou bwi, wi, sousou bwi, bien bon. Karot, ale. Bwi. Fer salad, ale. 1-0 la, hein? Trwa zafer ki to kapav dir dan lasam ek dan lanterman. Mwa! Wi. Pardon. Apre. Se grav. Apre. Sorry. Eh, pardon ek sorry, mem zafer. Non! Pardon ek sorry. Non, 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 non. Eh, pardon ek sorry, mem zafer. Atann, C'est grave. À quel moment, attends, attends, Lydia. À quel moment tu dis c'est grave dans la chambre? John! Non, si tu es dans l'enterrement, moi, tu peux comprendre. Mais dans la chambre, tu dis c'est grave. Mais ça, c'est grave. C'est grave. C'est grave. Atann, eski, c'est une question pour dimoun ki pe gete. Eski kikenn inn deza dir zot c'est grave dans la chambre? Met an komanter, siouple, mersi. Oubien anvi konn zot zistwar. Non, eski li gagn pwin la? Non, non, non. Les gens ont dit non la. Tape. Ale. 1-0 touzour. Mwa, mo pou kontigne, mwa, parski mo trouve li al vit sa. Ale. Trwa rezon ki fer to pa le al dan enn fet. Mwa, ena konfinnman, ena bizin restriksion saniter, bizin met mask, akoz mo pa kontan dimoun. Ok, sa va, sa va, sa va, sa pas, sa pas, sa pas. Mo pe sanz goble, mo goble pou fam. Ale. Atann, mo pe sanz goble, mo goble pou fam. Li kaze, garson. Ki sa fer kot lame? Ki sa? Koumsa. Eh, mo gagne. Ale, ale, mo kontigne. Nom mwa trwa non, trwa, hein? Ki mo'nn ekrir? Mari komik. Nom mwa trwa landrwa dan Moris ki koumans par T. Wi. Terre Rouge. Apre. Tape, tape! Mo kapav reponn? Ale, Trou Bis, Trou Bis, Terre Rouge, Trou Cerf. Ok. Me to pa pou gagn pwin. Parski li fini reponn, apre to pa dir mwa. E an plis, to dir Terre Rouge. Ek to lame pran mo lame, lame, lame. Ale, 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 ale. Aret diskite. Nom mwa trwa mo ki ve dir mo kontan twa, san dir mo kontan twa. Mo le twa. Apre. Ah, trwa mo. Trwa. Mo le twa. Non, yo, ki... Non! Non, pa sa ki mo ve. Sa ve dir. Hein? Parski se pa trwa mo, se enn fraz, premierman. Trwa mo. Parski to dir mo kontan twa. Wi, dan plas dir mo kontan twa. Mo le twa, I love you, me tum se pyar. Oh, trwa mo. Tape, tape. Tape, Lydia. Ale. Tape, mo ratrap mwa tou. 1-1. Ale, dernie. Dernie, finn ariv nef tou la? Wey. Ofet, ena mo, ena mo pa'nn dir tou ladan. Non, mo fini dir. Ale. Nom mwa trwa zafer ki to bizin pou to bengne. Mwa! Ale, John. Savonet, zel dous, delo. To servi savonet, zel dous ek delo. Wi, mo servi toulede. Wi, mo servi savonet, zel dous ek delo. Me ki fer to servi touletrwa? Parski savonet pou to tir premie salte, zel dous pou to met enpe parfin. Santi bon. Apre delo to res. Alor, fransman. Mo gagne. Eh, li merit bate. Li merit bate, non? Li, pou zafer lanterman la, li dir de fwa mem zafer. Sorry, hein. Me li pa bate? Li gagn pwin, li. Li gagn bate? Ah, be, ba alor, savonet ek zel dous, se de zafer diferan. Ena dimoun ki servi savonet ek zel dous. Atann, les mwa fer mo pwin politik la, dan miting la. Shut your mouth. Bann kamarad, eski zot osi zot servi savonet ek zel dous? Parski se 1-1, se 2-1 la. Non, me atann. Savedir kan ou bengn ek savonet ek zel dous, ou santi bon. Ou fer li ek ou santi bon. Eski bizin bate, pa bate? Lekip ki pe dir? Ou fer li, lerla ou santi bon. Wi, kouma dir, non, mwa, se enn prinsip, mo rins enn premie kou ek savonet, apre mo met zel dous. Ale, hold on, hold on, hold on. Hold on. Mwa, mo anvi kone lekip ki pe panse, eski John gagn bate oubien pa gagne? John gagn bate. Pa gagne? Be kifer kan mo dir? Ok. Be donn mwa mo pwin. Atann, atann. Be, non, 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 atann, John, atann, atann. Donn mwa mo pwin pou taler la, la. Non, parski twa se de mo ki pe dir mem zafer. Mwa, zel dous ek savonet, sa ve pa dir lamem soz. Donk, zot a konbien la, zot a? Mwa, mo 2-1, mo'nn gagne. Mersi boukou, orevwar, bye bye. Eh, vwala, mersi boukou Alison. Alison inn dir, si zot pa tande, ena dimoun servi zel dous pou lav seve. Efektivman, ena dimoun servi zel dous pou lav seve. Donk, Giovanni Siventana. Ah, ankor? Mo'nn fini, mwa. Non, me gagne 2-1 la. 2-1. Mersi boukou, Lydia. Tap lame, aret fer move perdan, tou. Merci beaucoup, Lydia Non, pour ce moment fiel. Giovanni, qu'est-ce que ça fait d'avoir perdu là? Mwa, se la pou dir mo pa kontan, John. Nou pas enn poz pib e nou revini zis apre. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de MIPS. Fans de peintirage et de maquillage, vous allez être ravis car le bon deal d'aujourd'hui va vous présenter The Lash Collection. The Lash Collection fournit à l'industrie des cils et des sourcils de l'île Maurice les meilleurs produits et des formations de qualité. Leur gamme de produits haut de gamme a fait, je cite, l'objet de recherches approfondies pour créer des applications parfaites et des résultats durables et époustouflants à chaque fois. Et grâce à eshops.mu by Mips, vous allez pouvoir bénéficier de 5% de remise lorsque vous faites un achat sur le site de The Lash Collection. Comment faire ? C'est très simple. Allez sur www.eshops.mu, zot al klik sink fwa lor logo la, zot trouv mo figir, zot klik lor la, et c'est fait. Bien sûr, bien important, avan zot check out, zot bizin servi le coupon code. Et le coupon code d'aujourd'hui, c'est LASHES5. Quant à moi, je vous retrouve la semaine prochaine pour un autre bon deal par eshops.mu by Mips. Peace. Eshops.mu, the national digital mall. On est de retour avec Lydia Non sur le plateau. Lydia, merci déjà pour ce jeu magnifique. Nous... Alo, sorry. An koulis. Giovanni pankor tir so, atann, si nou kapav gagn kamera dan lekoulis. Kot Giovanni pankor tir so kasket e Alison li tap li enn take. Bref, Lydia, la nou pe pas a Dans un monde. E aparaman, ou dir mwa, Dans un monde inpe spesial zordi, kifer? Mo kapav fer enn komanter enn kou avan? Ale, ale, vas-y. Zordi, mo'nn lor sa plato la telman souvan ki mo santi mwa kouma bann karkas poul dan plato la. Voilà, sete seki mo ti anvi partaze. Anyway, ouais, savedir ou fer Dans un monde. Bon, kom dabitid, mo pa reysi gagn enn nom pou met lor sa Dans un monde la. Me zordi, nou sey rod enn bann zafer, try enn bann zafer, nou rod fer Dans un monde. Kot ena, kouma dir, mari boukou mond, kouma dir, zot pe konpran. Ena mari boukou zafer. C'est une espèce inception. Dans un monde où il y a des mondes. Mo pa pou dir sa, kouma dir, enn mond paralel, kouma dir, pe konpran. Ok. Kot, kouma dir, enn ta zafer pe arive. Lydia, mwa, ah, non, mwa, mo konsey, wi, zot pa bizin met enn tit lor la. Al gete, al gete. Ale, anou check sa. Dans un monde kot nou ti koz zis ar son. Me enn lot nou sort ladan. Dans un monde kot pete ti touye. Bon, mo pe dir. Lerla zot kouma? Kikenn pete la? Pardon, sa, depi taler la, sa dan mo vant, ek mo pa ti kone li sorti koumsa. Non, me mo pa ti kone kouma mo pete pou ariv sa. Mo ti konpran kouma pete, se tou pou apre. Dans un monde kot nou donn direksion ar latet. Dans un monde kot nou lager an silans. Dir li ta, dir li, dir li, dir li, dir li kas. Dir li, ale, dir li. Wey. An tou ka, Lydia Non, sa bann Dans un monde la, inpe, Giovanni, avek lekel dan sa trwa mond la ou inpe pli relie ou? Mo se trwaziem la. Ou zis bizin refer tou dimoun rapel ki mo pete boukou. E sa ariv d'avoir gaz. Mwa, an se moman, se pou sa ki mo ti pe mars kourbe. Anyway, John, ou pa panse kouma dir ou ena enn zafer pou anons a lapopilasion, ou pou res ferm labous, ou pa pou dir nanye la, ou? Alor, ou pena nanye lor konsians pou reprose la, John? Ou pou res trankil mem la, John? Mo ena kiksoz pou reprose, Lydia. Bon, effectivement, je dois être franc avec vous, vous autres, sa linet la, se enn fos linet. Sa, tout dimoun kone sa, laverite, John, laverite. Merci beaucoup, Lydia. Non, ale, dir vre mem, dir vre mem, dir laverite. Non, alors, pour de vrai, au début de l'émission, mo ti dir ki Vincent kit nou, me se fo. Vincent pa kit nou, Vincent zis malad zordi, donk nou ranplas li. Donk non, se enn pwason d'avril. Ey, nou resi gagn zot. Nou resi gagn zot. Non, franchement, dir nou si nou resi gagn zot, si nou resi fer zot krwar ki vre Vincent, kouma dir, i kit. Inn kit. Non, ki ti pe fer deryer mwa la? Be ti pe get kamera, man. Sa mem. Ki Vincent sera là la semaine prochaine pour Salut les Fidoutes. Mo'nn ranplase zis sa semenn la e mo sir zot inn plin ar mwa parski telman mo'nn mal fer travay la, on dirait. Me bref, an tou ka, Lydia, mersi boukou. Kapav fer enn replay, hein? Ah, ki sa lizie? Nou pa letan. Nou pe prepar sa depi kapav gramatin. E vwala, nou pe montre zot aktielman ki li ete. Se enn ti skafann plastik. Nou pa'nn, anfet, normalman, nou ti anvi met sa detay sou latet. Akoz sa, mwa ek sa tifi la, nou pe diskite. Nou pa'nn mem gagn letan, li pa'nn mem gagn letan fer 2 segonn sou latet, zanr enn plasman. Man. Alors, voilà. Bravo, Jenny. Pour la petite histoire, mo per kankrela. Anfin, pa per kankrela, mo delika kankrela. Tou met sa laba. Mo delika kankrela. Donc voilà. Bref, sa, lemision la bizin fini. Nou fer mo closing enn fwa. Allez. Merci beaucoup, Lydia Nunn. Merci. Wouhou! Merci, mademoiselle Siventana, ki pou bate apre sa. Sa laba. Merci beaucoup à Adish et Alison qui sont derrière l'écran. Extra. Oh, ki sa la, plastik. Allez, bye. Allez, au revoir. Merci beaucoup d'avoir suivi l'émission. Like, comment, follow, share. On se retrouve la semaine prochaine pour un nouveau Salut les Fini, ta dir fini. Eski mo pou gagn letan? Fini. Mo pou gagn letan fini sa lemision la. Bref, nou retrouv nou semenn prosenn pou enn nouvo Salut les Fidou. Ciao, bye bye. Je vais pas dire restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime, même si je viens de le dire, mais c'est Vincent qui dit ça normalement. D'accord? Au revoir.